Assalamu alaikum, hurmatly mekendешler жана Байт каналга катталуучулары. Бүгүн 24 март 2024 жыл туугандар. Биз Өзгөн мал базарындабыз. Буюрса жылкы базардан өспүрүмдөрдү, рабочий аттарды көрсөтөбүз. Кезек өспүрүм рабочий аттарга кетип калды туугандар. Кол эретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Буюрса чекеден көрсөтөбүз. 1000 лайктан ашырып эле мына ушул өспүрүмдү көрүңүздөр. Жаш канча? Полторашка. Пародачы? Англичан дейт туугандар, мына караңыздар. Кулакты караңыздар. Жаныбарды. Бою канча чыгат экен? Бою 1.55 жетпей чыкты. 1.55 жетпей чыгат. Акчасы канча экен? Акчасы 180 миң. 180 миң сом кеми бар дейт. Путугол тазабы? Так, таза дейт. Аркасынан дагы көрсөтүп коеюн, мындай. Айердики? Адрес. Коштук. Номер айтып коеюн. 59 менен 94 00 27. WhatsApp бара? WhatsApp'ım var, Telegram'ım var. Любой бар. Instagram'ım var. Ne kalır? Boşluğum var ara. Boşluğu da var deyт. Көрөсүздөр туугандар. 180 миң сом англичандын баласы дейт. Буюрса көрүп сүйлөшөсүздөр өзүңүздөр дагы калганын. Урматтуу Ош шаарынын Кара Суу, Ноокат, Өзгөн, Каракулжа районунун тургундары, эгер сиздер үйүңүздөрдө мына ушундай сапаттуу, качественный пластиктер менен терезелерди жасатам десеңиздер, эшик терезе бардык нерсени жасап беришет. Экрандагы номерлерге байлансаңыздар болот, WhatsApp'тан дагы, связдан дагы. Өзүңүздөр да көрүп турасыздар, мына ушундай профилден ичине калың профилден коюп, бекемдиги дагына жооп качествосуна аныктан өзүңүздөр да көрүп, пластиктин дайым качественный, сапаттуусун тандаңыздар туугандар. Өз ишин мыкты билген усталар. Жеткирип берүү, орнотуу дагы акысыз. Эгер кимде ким Байтуудан деп байланышкан болсо, дагы арзанатуулар болот. Ар дайым мыктысын, качественный, сапаттуусун тандаңыздар. Чекеден азыр өспүрүмдөрдө катарынан өтүп алайлы, чекеден көрсөтөбүз. Ассалам алейкум. Өспүрүм канча экен ака? 150 миң сом. Жашыча? Калтатай экен туугандар. Парода? Арлов көкөрөктөрү, негизи немелери жакшы экен да. Аркасынан көрсөтүп коеюн. Номер айтып коесузбу? 703 менен 1928 00. WhatsApp бара? Көрөсүздөр туугандар өспүрүмдү. Мындай ташкасы дагы келишкен өспүрүм. Жаш канча экен бул? Бунан ба? Акчасы канча? 150 миң сом дейт мына бунан. Кашкасы да бар. 4 ага. Бизден 5 кашка деп коет буну. Кетсүбү? Канча экен бул өспүрүм? 100. Жаш канча калды? Бышты болуп калыптыр туугандар. 100 миң сом дейт быштыны. Суралчабы? Канча чыкты экен? 90'dan koyup berdi o çat deyt, beribedin deyt. Buna kara kaşka kança eкен aka? 80 ming so'm. Yaşıça? Bıştı olup kaldı tutanlar. Kara kaşka 80 ming so'm kemi var deyt. Bıştığına. Sen var deyt. Kaç eken dukan bu? 120 ming so'm. Yaşıça? Bıştı eken tutanlar. 120 ming so'm deyt bıştığına. Çıkıdın. Göröyle, burada kara ötөбүз эми. Өспүрүмдөр чекеден көрөлү дагы. Кандай болуп атат бүгүнкү күндө? Секен сурайлычы. Канча экен? Өспүрүм канча экен aka? Бышты. Бышты болуп калды. 130 миң сом отам дейт. Көрүңүздөр. Бою канча чыгып атат экен? Ölçödünüz. Taşın ölçödün deyt мына бою. Жаны бар. Чекеден мына жерде Акжал тай келип турго. Чегиден сурайлычы жашак тайлардан. Тай канча экен? 75'ten. 75'ten. Экөө бирби а? Азыр көрсөтөбүз. Кунан экен, экөө тең. Жаза кунан болуп тур да. Жаз келди, кунан болду. Пародачы. Өзүнүн кыргызчылар. Кайерде адрес экен? Кандуа. Номер айтып коюң. 709 33 22 77. WhatsApp бара? Азыр мына тегерет көрсөтүп коелу. Көрүңүздөр, чекеден 75'te кемдери бар дейт. Көкөктөрү
Doğru. Ha. Canavarda görüp özleri de aslında ister. Aldı aslında gösterip koyun da. Görürsen. Ama bugün halatlı gün balık etti mi? 75'ten kemi var dedik kontvanlar. Görürsen numarini aldık. Silah göster kalgan. Bu kaç eken? Özpürüm. Geçeceğiz. Özpürüm bu. 85 bin lira. 85 bin de odası. Yaşıca. Yaşı buna. Şimdi gördün mü? Ne ki? Buna mı ki? Kaça ver? 72 veriyorsun. 72 bir oda vermedin dedi. Nasıl böyle? Bu ağrık değil. Ağrık. Sevmesi çeker var. Sonra öğretmeni de var. Yoğunu. Hay! Ana. Hay! Canavardı göster. Söyle tratta. Tezrak gelsin de satıyorum. Ana. Tezir hakkıyası satıyor. Karatay kaç eken? Tezkere ara koydu o şey. Bunlar. İki kuştu kaç eken iki kuştu. Eko bir gibi bize. Nasıl 170 kemi var deydi. Kaşkaları da hoş beledigen. Parodağları Bişkek Poşa. Bişkek menen Poşa. Qaysi Poşa aka? Na berki Poşa'nın arqansı Bişkek deydi. Buna nazar. Tan var ki. Narkı başka tay. Qayerda adres? Karavulca. Qaravulca. Nomer aytib qo'yasizmi? 0700 bilan. 88 02 78. Görürsüz to'g'onlar. Negiz o müçe başı gelişken taylar ekan ama. Sözler dağı bağ verip görüp süйлöşөсүздөр to'g'onlar. Janivarda. Жақсы нәрселер екен әмі. Алынды бака? Қанша oldu? 90 мың сомға алдым дейді. Жаш қанша екен бұның? Жазға құнаған дейді. 90-ға алдым дейді. Сен бізде екен бір оға? Орта. Sen bizde et var iken normal dedi. Orta deydi. Görüyoruz çıkacak. Araba uçaklarga kesin gelip kaldı. Araba uçakları çıkıyoruz. Kanday olur iken. Araba uçakları kaçadan ne kadar? Assalamualaikum. Atas jasp. Ne? Kaça bunlar? 85 bin son. 85 bin son kim var? Yaşı? 5 ası. İşi, raboçakta. Raboçat. İşi boyuna var. Libo iştiğalatı. Libo iştiğalatı. Ayıp koysan bar özü kılıp. Özüyle kılattı. Arka 80 bin cangası. Bunlar cangası 80 bin deyip onlardan. Şenkeydi. Sizler çakandırak. Jorga o bu. Jorga eken onlar. Jorga izlegenler görürsünüz. 80 kim var deyip bunlarda. Pastanın şundayız. Jöndü bu da. Nomer ayıp koyun aka. 703 bin. 90 21 00. WhatsApp para? WhatsApp var. Ana balam betine bunda. Like da koyun bugün dağı. Yetin ha. Ana. 90 bin, 85 bin arka 80 bin kim var dedi. Kim bulat? Kemi bolat. Raboçat, Jorgo izlegenler baylanışı öğretler buyursa. Gel gile. Baylanışı alıyor öğretler. At kaç çeken aka? 85 bin son. Yaşlıca? Bıştıken. İşi var mı? Var. İşi var. Barca var. 78 verip koydu deydi. Kaç oldu? 84 bin somga satıldı mı nalı? Raboçat. Жақсы şu Жақсы. Volta takın. 84 binge satılıp kettiler. Nereden? Mala koş. Liboy stat doğattı lazır. Avam. Sırayınç. 90 bin son. Yaş kança var? Yaşı. 5 ası iyi oldu ha? 5 ası iyi oldu. Hoş mala Liboy stat doğatkan şu mu? Başka mı? Alsan uğup aldım da. Hoş mala Liboy stat deydi. Bu başka ken. O başka at deydi. At kaç eken var? 100 tane var. 100 kim var? Yaşlıca? 4 ası. İşi? Bardığına garanti. Araba koş Liboy'una getiriyor. Mal sal Liboy'una garantine. 100 bin kim var? Aha. Baytalı deli başka at deydi. Kaf getirdi ama. Çekin gör öyle. Sağ olun. Hatta sattı. İyi nalar tevirmesin. Ne yat bulun. Canavar bayla koyup direkt konten nalarda. Çekin. Ötes baba? Ya bir an öt kötü hiç tevirmesin. Özün örgel geçsin de Kaç çaka dediniz?
Al dediniz mi? 100 minge. 100 minge. Ana canı vardı. Tağlarımsın alıqla deytna. 100 min. Var. Yaka tamam. Yıkıtek tamam denk. Birine ötüşke düşüşün. Ha. 100 min deyt. Kaç yer koydu? Kaç yer ne? Kaysığa? Nağa var? Kaç yer de? 96. 96 min son bir. Derliydi. Bolu ağlattın mı? Sen attın özürle ağışma. Ha. Çekilin göreyle. Atlardı. Hadi bavul tavuğu. Kaç verdin sana? 85 bir yerden. 85 verildi. Yaş kaç çekin bunu? 4 asya yeken. 4 ası yapken tuvaları. Surat çabuk ana. Ne? Kaç dediniz siz? Yak. Ha. Surat al. Ha. Kaç dedin ya? 120 de aytlar. 120 de surat ağzı. Nakaratlı bağlı odatken. Kitchen yemek koyular. Kitchen Kaç yer? ver koyular. Kaça gitti? 90 binge. 90 bin so'mga satılıp gitti deydi ona. Satıldı. 90'ga satıldı. Taza. Xudo qalasa taza deydi. Ha. Qancha euro tutgan? Qancha verdingiz bak? 100 ming. 100 ming berdingiz. Ha. Cho'ng narsa ekan. Bundan nima? Bundan 97 ga alındı deydi. Akşam ilerle, attın özün. Ha, alındı. Gör otaslar. Sakçıysa gel mi? İşte kara attı va. Kaç ekan bu? Ketip kaldı va. Kaçkanda ile ketti va. Çekidin. Şunday oldu atayım. Tuğanlar kanalga kattalıp kollar etinde şu videoga birden like'tan basıp koyunuzlar. Yar bir görüp жатқан ағалар. Тыныштықта, амандықта болуңыздар.